Shalom. Hurian itu hatta, taparade maro hatta do pikiratta, marende mahita. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tomo palangi dohot tanoon. Amen. Dialo debatado akan ajukat roha, alai di lehondo asini rohana, tu akka serep marroha. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan dibata. Martang yang mahita. Ali Tuhan dibata para siroha jalan abonar. Moliate hudok hami. Ala dipabisar ho tu hami barita nauli. Nama nundangi rohanami ai alani umbahin hutanda hami ho dohot lomo ni roham dipangido rohanami naing mangulaon lomo ni roham ami saleleng dingoluon jala naing martua hami bahenonmu sai parbadiai marohanami mari hite-hite tondim jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap do mangotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloi ho alan ya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hita. So
Son hamuma pati ni debata na di enet sian Yohanes 10 ayat 10 sada songonon mahatana. Permahan na denggando anggo ahu Diese permahan na denganido hosana humokop akka biru-biruna ima sahatna atong rak mangido gogo mahita tu hadopan ni debata laho mangula hosa ombar tu patik nai ale tuan debata sai pargogoi mahami mangulahon nombar tu patik mi amin merende hita. Topotima dosata tujulu ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Pargogo na satu dosan. Pardenggan bas adoho. Jala rodi saleling nileleng na do asin roham. Sai parmuati maroham dihajaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ai jojo doha ami mardosa maradopon ho jala jojo do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalason nami dihatam ale Tuhan dibata sai unang paingot pangalason nami unang alang asin roham sai urupi mahami ho ale Tuhan dibata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu sesaan di dosa songonondo hata ni Tuhan Jehova nunga di arsaki ho ahu marhite sian akka dosam jala nunga di lojai ho ahu marhite sian akka hajatonmu ahu tutu Aku sendiri mangalesei akka pangalosiom ala ni hadirokku jala indang be hupaingot-ingot akka dosam. Asangapon di debatana diginjang. Amin. Epistel di minggu sadarion iman atar surat di Markus 6 ayat 30
sahat 34 tajaha mamarsika soring. Dungi marpungu ma aka aposteli tujolo ni Jesus. Di paboa matu ibana sasude na ni ula jala na diajarhon nasida. Dungi borhat manasida marparau sumurut tu inganan na suhi. Milisian darat marlojong nasida sian saluhut akahutai pajolohon tusi. Rak mahita di ayat 34. Asa dina tardara Yesus di ida mapunguan na boloni gabe asima rohana mida nasida. Ai songon biru-biru nasida na sumarmahan gabe godang ma di podahon tu nasida. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatane debata jalan opepsa. Amin. Marendeta. Tindakon maha porseaon tai songon na dihatindakon ni dongat ta sa porseaon di sandok portibion rak mahita mandok. Ahu persea di debata Jehovah ido ama pargogo na satudosan na tumapalangi dohotano. Ahu persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadei iman na tubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang sabubuhan. Ido tuhatan na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinosilang na tua tu banua toru na mula mangulu di arpa tuluhon na manaik tu surgo lahu undur tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na satu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Ahu persea diton di perbadia jala adong sadana huria na badia huria atau paniala Kristen akan abadia do disani dosa do dihatai na mandok mulak mangolu do sogok dang ala nang mate do diang luan na sora suda. Amin. Tabegema pujian korsian Ina Maria.
KBG matiting na masa di mingguan. Salam. Titing na maragam di Huriata mingguan, Minggu 21 Juli 2024. Na perjolo, goarni minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung trinitatis lapatanna hasi tolusadaon ni debata dohot topik minggu Jahoba marmahani bangsona. Napaduahon titing namaragam sada pilihan tu tahun sending HKBP sadarion minggu tanggal 21 Juli 2024 papungu pilihan dohita lah mendukung program jubileum 125 tahun sending HKBP. Tapasahat ma pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2 adorang sojamita, jala pilihan tu sending marhite amplop di pasahat tu jolo dung simpul jamita. 2. Sermon Pangula Goktiki HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Senin tanggal 22 Juli 2024 pukul 11 WIP di Patupado Sermon Pangula Goktiki HKBP Distrik 21 Banten. Maringanan di kantor Distrik Serang. Tolu, situa pensiun. Di hari Minggu tanggal 20 Juli 2024 di Parborhat Huriatta do Sahalak situa nanaing pensiun. Ima situa Sinta Mariana Panggabean sian wik sabolas. Hobar tusi di hari Minggu 20 Juli 2024 di sude permingguan tapatupado papungu pilihan tadda holong tu inang situa Sinta Mariana Panggabean. Partoding ni pilihan ima sada A, sada B, dohot 2 adorang sojamita, jala pilihan tadda holong tu jolo dung simpul jamita. 4. Pangapulion Perhalado. Di hari Jumat tanggal 26 Juli 2024 pukul 20.30 WIP dung sidung sermon Perhalado di Patupado Pangapulion Perhalado tu keluarga A. Situa Jantus Purba Herta Desmi Hahu Tauruk Wik 20. B. Nyonya Nadadap Situa Eva Elfrida Siahaan Wik 30. C. Marken Sidabutar Situa Rismawati Sinurat Wik 25. Maringanan di Soposaroha di Pangido Tusude Perhalado Asaria Maddohoti Ulauni. 5. Sakramen Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 20 Juli 2024 di gereja tahun di Patupado Padidion Nabadia tu aka anak ni Huriatta. Ima di permingguan pukul 11 WIP. Pinangiroma tu aka natoras nidak danak. Nanaing terdidi asa mendaftarkan yanakonna huhut mabuan surat hatorangan sian situawik. Buku keluarga jemaat dohot fotokopi akta nikah tu anak buah baju manang anak pertama. Katekisasi di Patupa di hari Rabu tanggal 24 Juli 2024 pukul 15 WIP maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Napa onopon rapat Bipelpro HKBP di hari Senin sampai dengan Kamis 20 Juli
saat tu tanggal 1 Agustus 2024 dipatupado rapot Bibel Pro HKBP dohot dis natalis sekolah Bibel Pro namaringanan di Tapu Bolon, Balige, Sumatera Utara. Do mutusi borhat do inang Bibel Prota bertauli hutauruk maddohoti rapoti. Pitu, mutasi pendeta. Hobar tu surat keputusan dohot ketetapan Eporus HKBP nomor 225 garing pendeta garing SK garing 05 garing 2024. Tanggal 15 Mei 2024, taringot mutasi pendeta Dr. Budianto Silitonga, STH MSI, gabe pimpinan jemaat di HKBP Lipo Karawaci, Resort Serpong, Distrik 21 Banten. Jalan Namanggatihon ima pendeta Sardono Siburian, STH Sian HKBP Limo Resort Cinere. Hobbartusi A. Di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 tanggal pukul 11 WIB di Patupado Ulaon paborhaton pendeta Dr. Budianto Silitonga STH MSI dohot mangojakon pendeta Sardono Siburian STH naniuluhon ni praeses HKBP Distrik 21 Banten. Jala disude par mingguon di Patupado papungu pelean songon tadda holong marhite amplop tu paborhaton pendeta Dr. Budianto Silitonga STH MSI. B. Dung sipul par mingguon pukul 11 WIP di Patupado Ulaon Partamueon Maringanan di Sopo Saroha. Walu, hasil Sinode Distrik 21 Banten. Mardalat dohot dengan Sinode Distrik na di tanggal 15 Juli 2024 di HKBP Serpong dohot hasil. Nagabe calon praeses na terpilih Ima Padita Tonggo PL Sitompul MTH MM. Dohot pendeta Samuel TH Ambaria STH Jalasian Huriata terpilih do situa juara wesihaan Gabe MPSD. Sia perlombaan kor antarwik Hobartu tahun Oikumene inklusif HKBP Tangerang Kota. Di Patupado perlombaan kor antarwik, pendaftaran peserta lomba kor antarwik diperpanjang saat tusadarion tanggal 21 Juli 2024. 10. Perlombaan futsal. NHKBP Pos Pelayanan Jayanti Borhat Dolah Maddohoti perlombaan futsal di HKBP Ciledug tanggal 24 dohot tanggal 25 Agustus 2024. Anggiat mamardalan dohot dinggan. Sapulsada na sorang. Di basa-basahon tuhatta dosa dadak danak bawa di keluarga ni Amata Rivaldi Chandra Sihombing. Inang Rutsinna Ria Simanulang. Na di hari Selasa tanggal 16 Juli 2024. Wik 36 NRJ 1594. Hipas donatoras rap dohot danaki. 12. Ruas Napidda. Mamuk kasadarion Minggu tanggal 21 Juli 2024 nung Napidda huria keluarga. A. Amang Jones Sihite Inang Elin Pasaribu, Sian Uik Telupulsada tu HKBP Kedaung Resort Salembaran, Distrik 21 Banten. B. Amang Raja David Pasaribu, Inang Santi Agustina Tambunan, Rabdohot 2 Halak Yanakonna, Sian Uik Pitu tu HKBP
Hutaraja Ugan, Resort Hutaraja Ugan, Distrik 2, Silidung. Na patuluhon, marture pelayanan kesaksian. Pelatihan Song Leader di hari Sabtu 27 Juli 2024 pukul 10.00 sahatu pukul 10.00 WIB naing patupaon na do pelatihan Song Leader HKBP Tangerang Kota hobar tutitingon di pangidohon matu sude Song Leader laho maddohoti ulauni. Napaupaton koinonia pelayanan persekutuan. Program tukar kupon sekolah minggu. Sadarion minggu tanggal 21 Juli 2024 hobar tutukar kupon domutusi permingguan sekolah minggu di Patupa 2 hari permingguan ima. Ibadah pagi tanggal 8 WIB. Pukul 8 WIB dohot ibadah siang pukul 10 WIB. Napalimahon diakonia pelayanan kasih. Sada apresiasi siswa-siswi berprestasi dohot bantuan pendidikan. Marhite seksi pendidikan di Patupa Huriatta do pasahaton bantuan pendidikan dohot apresiasi. Penghargaan tu siswa-siswi di sian sekelas SD sahatu kelas 12 SMA. Tahun ajaran 2023-2024. Peringkat sada sahatu peringkat tolu di kelas. Partikianna boima taida di titing cetakan digital. 2. Ucapan selamat. Full timer perhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton nama ulang tahun di bagasan mingguon anggiat ma ganjang umur hipas pamatang jala tugu haporseaon di bagasan Tuhani. B. Tusude akka ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dilehon tuhatta hahipason. Songonima titing di mingguta sadarion diaka titing naso di jahahon boy ma tajaha di buku acara digital. Molo adong akan nahurang takas di panuratonon doho di pajahon boy do di patakkas tu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni gerejata di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tu hatama pakkobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lau patupahon akka ulau di huria bain sangap di gowarni tuhata horas. Marende hita uhut tapapungu peliata 1A dan 1B dan 2.
Damene debata nasumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna amanginang. Tatangihom majolo hatani debata jamita di mingguta sadarion di minggu pawaluhon dung Trinitatis. Na tersurat di panurirang Jeremia biddu 23 ayat sada rodi ayat onom songonom madidok marjea ma parmahan akan namangago dohot paserako biru-biru nahu parmahani ninna Jahoba dibaheni boti hatani Jahoba debatani Israel dopak parmahan aka namarmahan bangsokku nunga di paserak kamu punguakku jala diojar hamu jaladang di mata-mata hok kamu nasida idama lulu honokku matu hamu hina jaha ni pabahena muna ninna Jahoba jala papunguokku ma pasi-pasi ni punguaki sian saluhut luat haab bolongan nasidai jala aduokku nasida mulak tu pajapalan nasidai asa matorop mabue nasida jala patidangokku tu nasida parmahan akan namarmahan nasida asa unang betahutan nasida manang tersonggot jaladang mago nang gusada ninna Jahoba idama narodo aka arisogot ninna Jahoba patidangokku madisi David sada tubur natigor nabangkit raja jala napistar jala hajonjok kononna mauhum dohot hatigoran ditanoi diaka arena dapotan tua majuda jala Israel marsonak-sonang di ingananna jala oddo goarna dohono nihala Jahoba parpitorata ido sahatna damang dainang haha anggi hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan koar itu hatta Yesus Kristus 40 tahun masih Jeremia manurirangi bangsa Israel. Adorang so masuk tu habuang Babel saha nuat natarbuang nasida. Bangsoi tu habuang Babel. Ditik kini harajau ni si Josia saha tu harajau ni si Sedekia memang. Adong 5 raja di masa ni hapanurirangon ni si Jeremia. Akka raja na paulo-ulo mangului akka hisap-hisap manak hagiot ni dagingna. Hagiot ni portibi. Do ulaw ni panunrirang Jeremia. Ala panggonggomi ni Israel songo parmahan pamangus donasida, parmahan napaserakon, parmahan napasobuhon, dang manarihon na pinarmahan na. Dungi akka rajai asa lalap
terlena di pabangkit akka raja naso marhabiaran tu di batama akka panurirang palsu. Patabo-tabo si pareon didok panurirang palsu akka raja ido na pabangkiton dada malim dada debata marhite malim na sinuruna. Alai akka raja na pahobbar-hobbar tu lomoni rohana asai di padok. Termasuk na mabaritahon bahwa bangsa Israel terbuang 2 tahun, HP mar 70 tahun na sida terbuang di habuang Babel. Amanginang marhite turpukon adong naeng di pangido sian turpukon tuhita na parjolo tarjou do hita gabe parmahan di pabangkit Jehovah do akan naposona gabe parmahan molo di Israel di turpukon parmahan adorang so terbuang bangso Israel si Jeremia mah nama nurirangi termasuk pasahat tontona hatani de mata tuak keraja. 5 raja namargoar si Joahas, si Joyahim, si Sedekia, si Josia, marmahani manang raja di bangsa Israel di masa ni si Jeremia sebagai panurirang dang disangko. Dang ditangihon. Gabe muruk made mata tunasida ubahe didok marjea. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan koar ni hatta Yesus Kristus. Molo pola didok tuhatta di pasahat si Jeremia hatta ni hatta tu raja dohot tu bangsoi madok marjea mahamu nama naro. Nabi Jeremia menyampaikan hukuman yang keras kepada gembala yang jahat. Raja sebagai gembala permahan turayakna memakmurkan, mensejahterakan, mengaramoti rakyatnya. Tetapi mereka tidak peduli atas suruhan atau firman Tuhan. Jeremia dalam khotbah minggu ini memberikan alasan mengapa Allah menghukum. Selain telah melakukan penindasan dan perampasan, para gembala telah membiarkan umat Allah tercerai-berai tanpa gembala. Boido tabayakon amanginang molo biru-biru, domba tanpa parmahan, molo dihitaan, kadok maco nasomal di parmaha di san horbo, molo parmahan dang perduli tuna pinarmahan na di pasob busongoni lalak masih harimotting, lalak mangupati garong ni halak, lalap malangai di sungai, lalap mardekke dibiarkan na pinarmahan nai. Boy do tabayakon gabe boha na pinarmahan nai akka horboy. Olo may manudda tupolak ni halak. Ujung nga olo mahaw natalik. Terluka bahkan dililay pargadongi parpol laki olo mamagulang. Molo di samosir magulang horbo toy di biddahon namay. Dungi muse olo manggagati aturan daksi gagaton. Manang boy do rumput na honaratsun gabe digagat horbo. Gabe marsahit. Dungi olo dang dapok na rumput gabe male mamulak tu haddang.
tarsongoni magobaran ni bangsa Israel naso diparmahani. Dapat kita bayangkan bagaimana kawanan domba di padang belantara tanpa penjagaan dan perlindungan seorang gembala. Selain terlantar atau tentu hanya akan menjadi mangsa empuk dari harimau. Molo di Israel, sidapit marmahan di buah-buah nido ketapel abalangna ala di semak-semak di sido mangonggop akka babiat laho mangonggop lao manoro akka biru-biru na pinarmahan ni parmahan. Jadi kalau tidak hati-hati gembala bisa kawanan domba yang digembalakan dimangsa akka babiat manang akka binatang buas na di pinggir ni semak-semaki. Asa parmahan na dingkan jolo di parese do inganan pajapalan ni napinarmahan na. Dang terdibuat Tuhan dang dilului akka japalan na. Manang pitor langsung dibuan tu japalan ni. Jolo diligi molo hatabatak mangaligi di pareso duluan. Diperiksa dulu mana lapangan tempat inganan parmahanan ini. Adong doisi rumput nalomak, dungi di labung ni adarani ikon adong sungai natio, sungai aik natio. Holan butong manggagat na pinarmahan nai tersigop doi laho minum marsubur tu sungai natio. Molo aik nalito do anang manang nunga sega aikon kena racun manang dang steril be alani akka parladang nadigijang boedo gabe mara tu na pinarmahan. Alani ikut dipastihon parmahan do omma adaran adong rumpu na omma sunge dau sian akka babiat panoro. Songonima nang namasa di tonga-tonga ni haparmahanon ni akka raja na lima nakingani membiarkan dombanya terlantar gabe gudang mai naso dengan perkembanganna manang mulak luka adong may name katekat adong naung moru bilanganna. Amangin ang hita napungudison ulaon haparmahanoni saha dotu hita saunare. Hita ma songop parmahan di tonga-tonga ni keluarga tamajo. Marhite turpukon gabe adong introspeksi. Ngasaha rodi dia haparmahanokku. Hupareso dona huparmahan isara ni natoras marmahan akka yanakonna. Gudang nayak kamanginang di partikianon nata parmahan disoro akka babiat. Disoro pamago, disoro akka sibulis. Memang terbatas dotik kita mengaradoti nasida. Alai di keterbatasan di partikiani unang lengah ikotong do patak kasotta nata parmahane. Ahado diulahoni bana sadari. Ay nga gudang di Joputi, di Duruan. Somardia ibar inganan, baik petu parsikolaan rodo sibulis, mangela-ela. Gabi gudang remaja na poso secara khusus. Akka tahap usia muda, murah di Joputi di ela-ela oleh narkoba. Ujungnya
disadatiki mangae ma ibana mangae nang parmahani natorasna. Saya dilehom mangan, saya dilehom minum aladang dipardagikon. Saya dipasikolahon, dibahen les tong dang rapistar alaniaha. Dia sudah kecanduan narkotika, manang narkoba. Ega belodong odoi baheni. Gabeluahon. Salah satu mara tu akan apat taparmahan ima sada. Alani akka manginang sautung asik kita di akka ulau tabi. Dihami pelayan songopadita hami gudang do hami terlena alani tugas nama ceborat. Berita banyak kon akka manginang salah contoh do naneng dohono. Anak-anak mangido didongani apalagi molo hari merah berlibur. Merdalani jo hita bapa o main na. Alai jot do hami padita dak sanga mendampingi nasida. Manang mamereng dijabu pe ai martugas do padita kadang ai full time manogot mulak borngin. Mulak tu jabu ngamu do biak kadak danak. Dungi manogot nai suguk nasida lau tu sikola tang sempat be manukun aha di ulah nasida sadari natwari songoni mak torus alai lam leleng lam nisadaram mak bahaya do ikut di usaha do jam 3 petaho dung mulak sian ulaon na hami akapadita di masa pembinaan dianjurhon pimpinan mak jangan lengah kepada anak-anak. Jam 3 hamu mulak sian ulaumu dungoy hamu dak danaki tanya kok kamu. Manang na sudah tertidur dia bangunkan. Tanya sedikit apa yang dia hadapi, kerjakan pada hari itu. Aha pergumulan na, aha naung diulahon. Dungi tanyakon. Lapatan nakamanginang hitape unang asik kita diakka ulau tabi. Ternyata tidak cukup hanya memberi bekal secara material, uang sekolahmu, nah, uang lesmu, nah, bukumu, nah, transportmu, nah, jajanmu, nah, tidak cukup. Ise dodongan namar meam sadari. Ahado persiajaran nah. Dia maju hida. Ise gurum mengajariho. Ise dongammu. Argahia dui. Ima ulaon ni parmahan natoras tuyanakon. Apalagi umur yang masih labil, murata rela, remaja apalagi. Awalna macoba-coba do. Dilehon pangela gratis. Tabud undak pola martuhor ninna. HP gabe pelanggam mo sugut. Siga mau. Moral na siga. Dang persoalan di sodusa. Hajahaton. Membunuh orang tuanya sendiri pun nekat. Ima molo sotakas di parmahan. Songon natoras parmahan tu yanakonna. Suak songoni nang parmahanon di tonga-tonga ni huria. Tadok majolo tuak kadongaku parhalado. Ulaon ni parhalado di tonga ni uik marmahani ruas ni huria. Ido di jalo tohonan. Mamata-matai ruas ni huria. Lapatan na mamata-matai dang hirana menjebak. Alai ikut di boto parhalado do ahado ulaon ni ruasna tu dia lao wakiadaan na unang paula sode ida unang di pasobu contohna molo dakyaro tu partangyangan somalna ringgas do tu partangyangan ikon sukunon ni situana do
songo parmahat di wiki ay songo nasohea hamu huida di WA, di video call, di telepon. Nga masih holawa mandakya hamu huida, itu dia hamu. Itu salah satu contoh di paingot. Badungi bolo so mehobbe songo tuhata di terpukon dimuruki, diuhum. Ai parmahan nasi tong bukan berarti membiarkan dombanya nak pesala dang diuhum, dang dipaingot. Ido ubain na saya dong do ditiup lipat-lipat, ditiup parmahan lipat-lipat. Sasitong na ondang na mamukuli na pinarmahan na. Molo parmahan ni Israel na sitong, sa dijolo do na pinarmahan na. Diihutton parmahan ni, diihutton dorbiana. Dungi na satukot lipat-lipat na tiniup na, dang mamukul domba biru-biru. Alay atik buha adong dijolo na lipan, ulok, tusido tukok naon, pamatehon akka marado. Menuntun, mengarahkan, ay hola ditudu parmahan, depakan arah ni tukok na itertusido ditustus dorbiana. Songonido biru-biru na manada parmahan na ringgan. Dihaposi na marmahan ibana tu gihonon na tu akka aik natio. Songon pengakuan ni Raja Daud di Psalm 27. Jehovah do si parmahanau. Ditugu doau tu aik natio, tu japalan nalomak. Dilili do akka babiat. Lapatan na akka manginang songo parmahak kita ikon marujahan tuha parmahanon ni debata molo di padan na Robi ima Psalmen 27 di padan na baru ima Johannes naking sikat ni patik di hitate Johannes 10 ahu do parmahan na dengkan ni na Jesus ditada akka biru-biruku doau ha parmahanon ni Jesus jut do rata bereng simbol di akagabbar na adong di jabut tabi. Jesus maniok tukok na ihut mangabing anak ni biru-biru. Pataridahon biru-biru na gale diabing dang dipasobbu dohok biru-biru sia 100 dilului sada nalilu. Argado biru-biru di debata marhite Jesus Kristus. Disarihon dilului akka nalilu jala nagale di gedong-gedong, di abing-abing, di pangku, diurupi. Jala dilehon akka narikot tu akka na pinarmahan na. Unak songon parmahan na dihitaan, anggu saya dohonokku deh. Ala asal nami saya deluk sangkul, jut tu samosir, di Porsea pe Daku boto mang nahya berpengalaman kamu di pangkal jembatan ini lau mengalewati kota Porsea sungai Siguragura dia teh gebe Siguragura di si najuk-jutan asal lau hamu berek kamu ma di si akka inata nama tua majual dalini horbo tiap hari adong gudang martengkat-tengkat di bagasar ratang. Bayar kok kita mati apa hari adong. Ayah ado perdagi konon ni anak ni horboi. Hama husukun. Puasa tiap hari hamu majuali dari ni horbo. Sedia do dapat munai. Ai piga horbomu. Ternyata holan maranak korbona itor di hutam do pamangan ni anak ni horbona baru lahiri. Ya apa di kerengkeng, di bahen jaring-jaring tumucung nai asa unang manusu ibana tu idukna. Mengapa? Asa napuna horboi mamoro dali ni horboi asa dong gadisonna. Si marniang ma anak ni horbona. Alai parmahani gabe mohan. Nah itu.
Dan banyak para gembala, cerita nih penggembala, memang akiuni parmahan, ketahanan fisikna tulugo niari, tulas niari kuat do. Pasa buwi songoni, ay jarang do halakom mabuat si pangano sa jabuna. Hidup na marmaguang gadong-idongan. Nah itu. Dungi musim molo maranak horbona, gabi mana do manusu tu horbonai. Nah itu. Bahasa mok-mokan. Aturan nanak ni horbona gabi mana do mok-mok. Nah itu. Baik itu dah di dok nasida. Jadi gabe korban ma anak ni na pinarmahan na. Sasitong na parmahan na dinggan ba marbagi mani umba molok konarong di bana unak kulat di bana. Nah itu. Saya hudok matuinata na majual dali ni horboi. Dak kolani rate dang murni bera dali ni horbo munau ngagurang racampuran nyon ni ngomor pani ase sudi dapat dohamu inna tuiba. Ah itu. Nah yang dohonon akamangin ang disi ikop betul-betul do sari honoton na pinarmahan unak kolat diri niba. Begiot tama jamita di partangyangatta Roma hita tu partangyangan week hari Selasa Rabu. Ternyata parmahan na denggan na dibaritaho di Bibeli na mengakui ha parmahanon ni debata Raja Daud terjolunggo na terkenal na mengakui mengandalkan kuasa Tuhan ternyata ibana pimardosa do lala pibana di harajaonna dang disarihon akana pinarmahanna. Di sido dosa nisi Daud ubah dang jadi ibana bui dang dipaloas debata pajongjong bagas joro di Jerusalem. Nak penong rade sudi akka parhauna material untuk bangunan bait suci sudah siap tapi tidak dibolehkan Tuhan untuk mendirikan bait suci karena dosanya itu. Alani akamanginang unang lalap pita di ulau tabe terlampau asik, lupa tugas kita sebagai gembala di tengah-tengah keluarga. Marmahani anak kota, marmahani ruasta, marmahani akka karyawata mulo adong, marmahani sudi akka ulota. Ngahobbar tu tanggung jawab ta dohot tulomo ni rohani debata. Ati buha gudak kita ison akka pengusaha kamanginang akka karyawape parkarijut tabi ikosari honot taduna sida manusiawi lah. Jangan diperas tenaganya alaidang disarihon nguluna. Songonima nang ditonga-tonga ni akka parsaurata si ganupari. Ima na mangihut bangso pinarmahan ni debatado hita. Songon pinarmahan na hita debata manarihon ngoluta nagabi bohalta ditugu tu japalan nalomak tuai natio dohot di parade paradianan hasonangan. Molo dibuat kita tu panggagatan manang tu akka ulau tai dibuat do hita mulak tu bagas tabe laho menikmati akka nataula. Anggoy ba na toktong do mamasu-masu diradoti akka ulau tai arian nang borngin dijaga. Suak songonido nakita kamanginang molo nunga tarajumi hita parmahan natikos mangula ulota tasarihom manata parmahan mabuan tu akka japalan na lumomak. Alani tay huttom maibana si parmahak kita. Tatangihon suarana tatadda maibana jala taului na nidokna asa marhasonangan todita. Jehovah si parmahak kita. Ibana sadiri do parmahak kita kamanginang. Songon pinarmahan na hita say disarihod Jehovah do na tau hanguluatta. Marhite Jesus Kristus disuruh debata ama tu portibion laho marmahak kita.
ibana do parmahan na dingkan. Namanarihon ngulu ni dagikta dohot todita. Dada holan ngulu par daging osabing di sarihon, alay di sarihod do ng hanguluan sugut. Alaniak kamang hita na pungudison, hita na porsea di bagasan Jesus Kristus. Tauluy ma hatana, tauluy ma nidokna, ay ganup na manguluy hata ni parmahan na denggani, taruli haluaon. Malua siyang mara, malua siyan haraparon, malua siyan akasahit, malua nang siyan hamatean. Di pasu-pasu Tuhan ta mahita sa luhut na kamanginang, olo mahita di parmahan, dibuan tu japalan na lomak naong pinaradi ni debata, nagabe hanguluata. Amen, martanyang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, di bohaliho hami asa gabe parmahan na denggak kami. Di tonga-tonga ni akka ulaw nami, di tonga ni keluarga, di tonga ni huriam, nang di tonga ni masyarakat. Suaksongoni nang di tonga-tonga ni bangso di daerah nang di huta. Tuhan hatam nagabe ujahan, manarihon akan na pinarmahan na, ima nagabe ujahan di haparmahanon nami. Manugihon akka na pinasahami parmahanan nami, tu japalan nalomak, tu inganan na dumengkan, tu aik na tiyo, tu bagas na umuli siyo parmianan na sida. Tuhan, molojuk pa hagalion nami di haparmahanon nami, marhite turpukon, paingotok kami, asa mulak kami tutohonan nami besongon parmahan, unang lebah kami, unang langgus rohanami, diakka haparmahanon nami, lumubi ma Tuhan, manugunugu akka yanakon nami be, sudut nau poso, asa toktong nasida, di bagasan paniroyon, padjamotonon nami, songo parmahak kami, unang lilu, unang madabu nasida, tu ela-ela ni sibulis, na manigay gung luna sida besugut. Tuhan, say patao mahami, marhite toddim gabe parmahan na dinggan, ditonga ni ngulu nami si ganupari. Pasu-pasu mahuriam, na met rodi na magudang saluhut, ruas ni huriam rap dohot parhalado, ramoti, hodo parmahan na dinggan, hupasahat tami ma daging toddinami tuho, asahoma marmahani, arian ng borngin, di balian ng dihuta, say toddimi madjagay hami, pasu-pasu mangulo nami ng akkaulaw nami, urasi siyan na sa dosa, marhite Jesus Kristus martangyak kami. Amen. Marede mahita huhut papungu pelian tujolo si pasahatot ta tu jubileum 125 tahun setting HKBP. Amen.
Tuhan
tangyakom mapeleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami ma siyan na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehomi tuhami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaommu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mah bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mah bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim.